Good afternoon, good afternoon. Welcome back to RA Radio. Sal Jeruna Spain today, 24th May 2023, as usual, Monday to Friday. The bulletins from our beloved country, Banjul, the Gambia, and the rest of the world. We are back on the bulletins. We start with the headlines and after the details. Assalamu alaikum baadiŋolu, ka ali kontoŋ ali too kendoo la, ali kontoŋ kendoo la, niŋ ali baadima Lajanaŋ. RA Radio and AR Radio Spain bankoo kaŋ, Sal Sato ɲiŋ kono na studio to jaŋ, meŋ be ko Sal, ka ali kalamutandi ko bii muruta naŋ koteke, ka na. Good afternoon, good afternoon. Welcome back to RA Radio, Sal Jer. Ka naa ka tubaaroolu futandi ali la meŋ bota na bankoo kaŋ, bulletinolu ye meŋ bondi bii to, meŋ be ko bii araboo ɲiŋ na. Ka kibaari kuŋolu fo ali ye, niŋ m bota wo to n si naa duŋ kibaaroolu faŋo maarufoo ɲiŋ kono. Kamma la ŋa foloo Standard Newspaper, Standard Newspaper, kibaari foloo meŋ finta Standard Newspaper, wo le mu Sidat Jobe, ex-ambassador, a ye meŋ fo President Adama Barrow ye, wo le doroŋ a la cabinet o, wo le mu minister teŋ, a ye i reposition, a ye i janjaŋ, moolu be palaasolu meŋ to, fo moo kutoolu le bi naa jee baŋ, fo a be faliŋ na le baŋ. Ŋa a jiibee a ye meŋ brief, i ko, and call opposition to round table meeting by Omar Bah in the wake of the major electoral loss by the governing National People's Party last weekend. Dr. Momodou Lamin Sadat Jobe, a former foreign minister and diplomat and member of the opposition United Democratic Party, has advised President Adama Barrow to dissolve his slumbering cabinet and, let me see, and engage the opposition to assist him to constitute a consensual cabinet. Komi a ye yaamaroolu dii a la doroŋ, komi a si opposition kumandi hani i ye sii i kacaa, because bankoolu bee ka a ko le ɲaama. I si naa je ko a si cabinet o soto noo, cabinet o meŋ be kambeŋ na dookuwo ɲiŋ to bankoo la karoo la, consensual. Ɲiŋ advice ɲiŋ meŋ be ko ka taa Adama Barrow yaa, to Halifa Sallah fanaŋ, Mama Kandeh, Bakary Bunja Darboe, Ousainou Darboe, all opposition parties i ye i bee le kumandi, Sidat ye meŋ fo puru i si naa je ko i si a maakoyi puru a si cabinet o londi noo bankoo kaŋ, wala minister palaasoolu teŋ mennu be bankoo la affairs o jiibee la ate koto, a la yaamaroo koto. Puru i si wo soto noo ɲaameŋ, cabinet kentoo meŋ i ka a fo ko consensual. Niŋ i ye wo moyi doroŋ cabinet o meŋ i si sii noo ka kambeŋ noo kuu to, moo bee si ŋaniyoo soto puru bankoo la dookuwo si naa je ko meŋ si naa ke bankoo ye yiriwaa ti aniŋ banku diŋolu la yiriwaa aniŋ i la baluuɲaa si kallankeyaa aniŋ si beteyaa noo ɲaameŋ. Sidat Jobe ye ɲiŋ kumandiroo le ke president ɲiŋ na, cabinet o meŋ be a bulu teŋ, the actual one should be dissolved. Niŋ m bota wo to, bankoo meŋ i ka a fo a ye, banku kutoo ɲiŋ meŋ a naata yele Gambia bankoo kaŋ, i ka a fo a ye ko Afrexim Bank. Afrexim Bank, saayiŋ wo le pareeta puru ka naa, i la bankoo ɲiŋ lafita ka investment o le ke bankoo kaŋ, ka kodoo duŋ safaaroo kunna Gambia, meŋ be dendiŋ senoo bundaa la dinkiraa jamaa la, itolu ye dinkiraa naani le yitandi, itolu lafita puru ka daameŋ bula i la kuwolu kono, puru i si business o ke noo, ka maakoyiroo ke noo ɲaameŋ fanaŋ, yiriwaa si soto noo Gambia bankoo kaŋ ɲaameŋ, aniŋ Gambia diŋolu la baluuɲaa si faliŋ noo ɲaameŋ. Ɲiŋ mu feŋ ne ti ko i bi naa meŋ be ko million 500, 500 million dollar o, America kodoo, puru doroŋ ka Gambia la kuwolu kutakuteyandi ka i beteyandi sako niŋ i naata senoo bundaa ɲiŋ to. Ɲiŋ mu press release le meŋ bota i la dinkiraa ɲiŋ to, i ka a fo i ko the African Export-Import Bank, i la acronym is Afrexim Bank, will commit up to 500 million in financing to support the revival of agriculture, growth of the financial sector, and construction of world-class tourism and trade logistic infrastructure. Niŋ i ye a moyi doroŋ, ɲiŋ ne ka bankoolu yiriwandi duniyaa kono, itolu lafita i la kodoo dundi la daameŋ. Duniyaa bankoo kookuloo meŋ ti wo le mu senoo, because niŋ moolu maŋ domofeŋo soto, kuu te ke noo la. I lafita ka kodoo dundi wo le to business o la karoo la, aniŋ fanaŋ, ka daameŋ ko kodoo ka topatoo maafaŋo meŋ na, wo lemu financial, niŋ i ye a moyi doroŋ mennu ka kodoo taa ka a feere kuwolu kunna, puru ka feŋ soto noo jee, yiriwaa la karoo la kuwo kuruŋ niŋ waafiroolu niŋ kuwo kuruŋ, wo sector ɲiŋ, aniŋ fanaŋ niŋ a ka dinkiraalu loo mennu be ko tourism, wo lemu tubaabu luntaŋolu la naaɲaa bankoo kaŋ, i buka tara la dulaalu mennu to, aniŋ taa niŋ naa, i ka a fo meŋ na trade logistic, wo lemu safaaroo la karoo la, wo dinkiraalu mennu be ko pooroolu niŋ dinkiraa kotoŋolu ti teŋ. Bari niŋ logistic dinkiraa kendoo maŋ soto, bii m be meŋ problemoo kono. Ntolu la pooroo, a dooyaata le, a la capacity, a buka bankoo la demand ɲiŋ, a buka handle noo. Wo kamma la, kuluŋ jamaa be jee i ka divert le, i ka taa mintoo, wo lemu Senegal la pooroo ɲiŋ to, then i ye load on a truck to travel, traverse trail, komeŋ ka naa duuma la, ka futa n na bankoo ɲiŋ kaŋ niŋ i bota jiyo kono. So ɲiŋ ne mu kuwo ti. Niŋ m bota wo to hani bii, kibaari fulanjaŋo meŋ naata, wo lemu i ko Banjul be jiyaaroo ke la surgical conference, wo lemu ɲiŋ moolu mennu ka faraloo ke, doctoroolu teŋ. Komeŋ n na headline o to ŋa a dati meŋ faŋo la, wo lemu meŋ be ke la first topic o ti, m be meŋ yitandi la ali la, story maŋ jamfa baake, confusion o, ko jaakaloo be keeriŋ baake meŋ be dendiŋ kumakaŋo meŋ fintita MFDC la ɲaatonkoo meŋ be ko Salif Sadio, jamaa ye a fo nuŋ ko, i ko Walf Radio ɲiŋ, wo television wo le ye a bondi ko ɲiŋ MFDC ɲaatonkoo, Casamance la separatistolu teŋ, i ko a faata le. Kabiriŋ i niŋ Senegal naata naa waatoo meŋ na, Senegal la karadoo ɲiŋ, oriental, ka naa south, puru ka jee attack, ka a je ko ɲiŋ moolu ka i dismantle, ɲiŋ rebelolu meŋ be wo maafaŋo la, wo waatoo niŋ bii teema, moo maŋ Salif diyaamu kaŋo moyi de, bari n ka a moyi le kara koteŋolu niŋ mansakundaa ka peace building sign through another organization. Bari Salif, moo buka a diyaamu kaŋo moyi, moo buka a je duŋ to, a ka finti le domandiŋ kuwolu foloo la. Bari i ko a si ke noo ɲiŋ kumakaŋo tooɲaa ti, bari niŋ tooɲaa mu, DIC o, wo le mu Senegal la intelligent policeolu teŋ, wolu banta ɲiŋ kumakaŋo fintindi ko Salif Sadio maŋ tara a niyo la. Because muneŋ, Salif moo le ti meŋ is a threat to the Senegal, bari rebel leader is a threat to any nation. So wo kamma la niŋ wolu maŋ a pronounce doroŋ, i si a loŋ ko wo to kuu le mu a si ke noo a maŋ soto. Niŋ m bota wo to, company launches, i ka a fo meŋ Osusu digitalization platform, komeŋ ɲiŋ company toomoolu, Osusu wo le mu ŋa a loŋ kodi kiidilaa le mu, i ka a fo meŋ na Farm Money. So hani bii ŋa continue kibaari kuŋolu la ka bo Standard Newspaper, Action Man call Barrow to action. Komeŋ Bala Gaba Jackaman, Bala Gaba Jackaman, wo le ko n na president si naa, a fanaŋ ye maamaŋ saayiŋ. Komeŋ bari i ka ate kumandi Action Man le la, moo meŋ ka maamaŋ kuwolu la. Bari jamaa ye a loŋ wo le la kabiriŋ a be Yaya Jammeh la kabinetoo kono ka naa foreign minister, foreign service la diplomat komeŋ Spain jaŋ, niŋ bankoo kaŋ jaŋ a naata le. I ko elder statesman komeŋ keebaa le mu, a former minister and a diplomat, Bala Gaba Jackaman, famously called Action Man, jamaa ye a loŋ wo le la, a darajata wo toolu la, has asked President Adama Barrow kumandi to reflect on the recent local government result as a call to action over many lapses in recent past. Komeŋ yaamaroo le, yaamaroo meŋ a kummaayaata baake, a ye meŋ yitandi a la jaŋ komeŋ ɲiŋ karte fo meŋ tambita teŋ santeŋ. Ɲiŋ be ke la feŋ ne ti Adama Barrow ɲanta ka a ɲaa loo ɲiŋ kaŋ baake de, ka ɲiŋ kuwo jiibee meŋ be ko meŋ tambita, ɲiŋ karte fawolu meŋ tambita, kabiriŋ a bota president karte fawo la. Ɲiŋ local government election resultolu teŋ, kuu jamaa le be jee meŋ maŋ timma, wo ye a tinna ko resultolu finta a la karoo la ɲaameŋ, i maŋ beteyaa because kuwo taata naata a be wo le yitandi kaŋ. Gaba Jackaman ye meŋ fo electiono la karoo la, wo lem ɲiŋ ye meŋ yitandi, niŋ i naata jiibee how much Gambian, Gambia diŋ jelu meŋ disappoint komeŋ a keta terema kuwo ti bankoo to teŋ with the current negative state of affairs. Komeŋ santeŋ bankoo kaŋ kuwo meŋ be jee to, moolu lafita a la ɲaameŋ, a maŋ tara wo ɲaama, aniŋ fanaŋ a ye dandalaaroo ke ko that, unless Barrow takes action, niŋ Barrow maŋ naa ka maamaŋ, niŋ a maŋ wo ke doroŋ, it would hurt him in the 2026 election. Komeŋ niŋ a continue doroŋ, wo lem hani a si a fo moolu ye doroŋ bye bye, karte fawo meŋ bi naa, presidential karte fawo a bi taa le. Bala Jackaman ye meŋ dandi, niŋ a maŋ paree ka maamaŋ ka kuwolu deelaa kuu. Jahuba naata muŋ ne ke koteŋ, a tententa ko to the list a litany of things, including unsatisfactory, niŋ i naata kuwolu la meŋ be keriŋ na bankoo kaŋ, moolu maŋ kontaani kuwolu meŋ na, steps towards, niŋ i naata keloo la i ka a fo meŋ na, a ɲanta ka meŋ taa teŋ, jenkoo niŋ junjaayoo niŋ kalabanteyaa be bankoo kaŋ with the scandals, kuwolu meŋ fintita, maŋ ɲiiɲaa scandal tookuuyaa la karoo la, i ka a fo meŋ na rocking many public institutions, Barrow la mansakundaa kono dookuu dulaalu to, including the central bank faŋo, meŋ mu n na bank baa faŋo, ɲiŋ ti kuwolu meŋ keta jee to, niŋ i naata i ka a fo meŋ na controversial airport fee, niŋ i naata airport o fanaŋ to jooroo meŋ ka ke jee to, security report ɲiŋ na karoo la high crimes rate bankoo kaŋ, kuu jawu kewo be jee to, moo faalu niŋ suuɲaaroolu niŋ ka ɲafi musoolu kaŋ, kuu jamaa, security maŋ tembe noo bankoo kaŋ, which he said a ye a fo ko ɲiŋ led to the poor opinion of the people. Wo le ye a tinna jamaa la miiroo maŋ naa tara la karoo la Jahumba ye meŋ dandi ate President Adama Barrow must begin to show, a ɲanta ka a dati ka a fo meŋ na decisive leadership, comme leader meŋ be ke la moo ti a ye a concentrate kuwo bee kaŋ. Si naa naa ke leadership kendoo ti meŋ to regain trust puru a si naa naa a se a la lannayaa soto noo banku diŋolu bulu. Niŋ n bota wo to hani bii ŋa a jiibee de, bari ɲiŋ maŋ lafi ka muru a kaŋ, wo le ye a tinna ŋa ate bee karaŋ wo ɲaama. So then after ŋa taa IGP ye a kumandi ko a se kuwolu foloo muŋ na, wo le mu doroŋ public trust, komeŋ niŋ ko mu ɲiŋ kewo meŋ be siiriŋ America bankoo kaŋ, meŋ ko criminologist wo le mu a ti Faye, wo le be na IGP Sanyang kumandi kaŋ ko itelu ɲanta kata la banku diŋolu la kanoo soto. Niŋ banku diŋolu maŋ laa i la doroŋ, i si a loŋ ko kuu te beteyaata la karoo la, because santeŋ banku diŋolu maŋ jikoo soto la karoo la, kuwo taata naata be wo le yitandi kaŋ, n bi naa duŋ na wo kibaaroo ɲiŋ fanaŋ kono le. So ŋa taa point fo ye update ke baŋ, ye update ke fula, ye wo le ke, i ka meŋ ne Minister Joof, meŋ mu Minister Joof, ate be n dandi a ko military coups provoke instability. Ate be n dulaa ɲiŋ to meŋ be ko, ECOWAS court be beŋo meŋ ke kaŋ Gambia bankoo kaŋ, ate le keta daayelelaa ti, ate le Adama Barrow double jee to. Daameŋ a ye ɲiŋ, a be beŋo daayelelaa wo to meŋ na, a ye kacaa meŋ soto a niŋ ECOWAS court la delegation o meŋ bota dinkiraa faŋo to Abuja ka naa, aniŋ i ye meŋ tara Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ ke kaŋ Sir Dawda Kairaba Jawara conference, international conference room o ɲiŋ to, a ko coup d'État, a ka bankoo jiijandi le, ate ye meŋ dandi, wala ka bankoo tenkuŋo buka soto noo. Niŋ coup d'État keta bankoo kaŋ doroŋ, tenkuŋo buka soto, a ye meŋ dandi. Minister Joof, ate lem vice president ti next to President Adama Barrow. So, niŋ n bota wo to, Gambianoolu la ambassador meŋ be Spain bankoo kaŋ jaŋ, n si a fo doroŋ i la office o ɲiŋ, i la keebaa wala a la kayiti kummaalu meŋ na niŋ i bota Gambia, saayiŋ ne mu waatoo siita i ma puru ka a yitandi jaŋ Philip VI la, meŋ be keeyaa la saayiŋ, Juan Carlos dimmaa, bari saayiŋ ate le be throne o ɲiŋ to. So, itolu saayiŋ ne mu, kunuŋ ŋa a miira, let me see. Because, let me see when event ɲiŋ faŋo keta. The ambassador extraordinary and plenipotentiary of the Republic of the Gambia to the Kingdom of Spain, His Excellency Ambassador Noah Touray, presented his letters of credence to His Majesty King Felipe VI, King of Spain, at the Zarzuela Palace in Madrid on Wednesday, 17th May. Komeŋ May karoo tili 17 ɲiŋ, a taata beŋo le feŋ be karoo ɲiŋ meŋ kono teŋ, a la leterolu dii, komeŋ i la dookuwo meŋ ye bula a la jaŋ ka ke ambassador ti. So, ɲiŋ ne mu kibaaroolu meŋ update, point ɲiŋ siba. So, saayiŋ ŋa taa a few minutes in a jingle, then after we'll be back momentarily with the details. Yoo, salaamu aleykum, baadiŋolu, ka ali kontoŋ koteke muruta naŋ saayiŋ studio to puru ka continue kibaaroolu la, n lafita ka meŋ na detailsolu domandiŋ karaŋ ali ye, n te a bee karaŋ noo la into full, but n si a kata ŋa jiibee the most part, ŋa woto karaŋ ali ye. Kibaari foloo meŋ be kuŋo to wo le mu, and call opposition to round table meeting. Komeŋ ɲiŋ Stade Jobe wo le ye ɲiŋ fo, puru ka opposition ɲaatonkoolu kumandi, i niŋ president ye sii, puru i si kacaa noo ɲaameŋ a la cabineto meŋ be a bulu santeŋ, i si naa cabinet kutoo tomboŋ ka a je ko meŋ be ke la cabinet, kambeŋ cabineto ka a fo a ye ko consensual. So, Umar Bah ye meŋ safee ko niŋ i naata a jiibee ɲiŋ major electoral loss meŋ sotota, komeŋ boo keta baake mansakundaa la National People's Party la candidateolu la karoo la. Bayiri i ye a hami ɲaama, a maŋ ke wo ɲaama. Bayiri niŋ a be a ɲaama, mansakundaa meŋ be siiriŋ, wo la patiyo maŋ ɲaŋ na, aniŋ oppositiono ye siiraŋolu talaa, wo ye dinkiraalu talaa administrative arealu to. So, wo kamma la Doctor Mamadou Lamin Sidat Jobe, meŋ mu nuŋ foreign minister ti Yaya Jammeh la waatoo la, aniŋ a keta diplomat ti fanaŋ, niŋ i naata a jiibee, a fanaŋ a be patiyo kono i ka a fo a ye United Democratic Party. A ye yaamaroo dii President Adama Barrow la puru a la cabineto ministerlu teŋ, a ɲanta ka i janjaŋ, cabineto meŋ a sulumbariŋ, niŋ i ye a jiibee cabineto meŋ mu, i be jinkoolu la, i be siinoolu la, i maŋ tara dookuwo ke kaŋ. A si naa ka futa opposition ɲaatonkoolu ma puru i si a maakoyi, i ye feŋ londi noo ka meŋ na consensual cabinet, cabineto meŋ be siki la kambeŋ cabineto ti, i si naa je meŋ si pare to deliver their service to the nation. A ko a be yaamaroo dii la puru doroŋ ɲiŋ moolu la, meŋ be ko Halifa Sallah, PDOIS, Mama Kandeh, Gambia Democratic Congress, Bakary Bunja Darboe, Gambia for All, Ousainou Darboe, aniŋ wo le mu UDP la ɲaatonkoo ti, aniŋ the opposition parties and ask for assistance. Puru doroŋ, ɲiŋ opposition partyolu bee puru i si naa maakoyiroo ke, i si cabineto londi noo, cabinet kendoo meŋ be ke la consensual cabineto ɲiŋ ti, puru a si beteyaa kambeŋ cabineto wo le ministerlu mennu ɲanta ka i tomboŋ puru ka dookuwo ke bankoo ye. Bari ministerlu mu political appointment dookuwo le ti. A ko, we are not saying he should brutally get rid of his ministers. Komeŋ a maŋ a fo ko, ka naa doroŋ ka sapi i kaŋ doroŋ ka i bayi wo ɲaama la la. No, wo nte. I be a jiibee la le. Meŋ deliverta, i ye wo tu jee, meŋ maŋ deliver, i ye wo samba dulaa koteŋ. A ko ate be wo le fo kaŋ. Komeŋ nte la jeeroo to, bari ate ko le doroŋ, a maŋ ɲaŋ na ke la brutally, komeŋ ka taa doroŋ ka sapi i kaŋ ka i bayi, wo nte. He can give them other function, komeŋ m bota a fo la ɲaameŋ, a si dookuu koteŋolu dii noo la. Bari niŋ they are not competent in ministerial position, then wo fanaŋ mu kuwo doo le ti, a si i samba noo dulaa koteŋ daameŋ their expertise there. So, ɲiŋ ne mu kuwo ti. Niŋ Barrow ye ɲiŋ loŋ, moolu mennu a be i tomboŋ na dookuwo meŋ na specifically, i ye meŋ loŋ i la career meŋ ti, niŋ i ye wo maarii tomboŋ wo to a ka delivering ke le. Bari niŋ a maŋ ke wo ti, a buka a ke noo. So wo mistake wo le sotota a la karoo la. So Doctor Lamin Sidat Jobe a ye yaamari kaŋ wo le la. Ka continue, a je ko, niŋ i ye a jiibee a ko, let him definitely make a fresh start. Komeŋ m be temboo meŋ to, a ɲanta muŋ ne ke la, a ye kuwolu dati kuu ke, ka a je ko fresh one o, niŋ i naata ate Jobe a ye meŋ fo Standard ye kunuŋ, komeŋ a be yaamaroo meŋ dii la president la indirectly from Standard newspaper. A ko, if you do that, a ko a ye ko niŋ i ye wo ke, you will be taken more seriously and at the same time, it will contribute to stability in the remainder of your current term. Komeŋ a ko niŋ a ye ɲiŋ ke, komeŋ a ye meŋ fo a ye teŋ, ka cabinet kutoo daa meŋ, a be ke la kambeŋ cabinet ti, a ko a be ke la feŋ ne ti, saayiŋ a faŋo si naa soobeeyaa soto noo niŋ dookuwo la karoo la bankoo kaŋ, meŋ si naa kuu kafundi tenkuŋo la bankoo la karoo la, aniŋ fanaŋ too meŋ tuta a la ɲiŋ term meŋ a be a kono teŋ siiɲaa fulanjaŋ si naa ke feŋ ti meŋ be a maakoyi la woto baake. A ye kumandoo ke ko ate president la ko, adding that a ye meŋ lafaa kumoo kaŋ, a ko if the new cabinet, ɲiŋ cabinet kutoo emanate from, naata a bota naŋ dinkiraa to daameŋ advice given to the president, komeŋ yaamaroo la karoo la by the various opposition, komeŋ opposition ɲaatonkoolu bee benta kaŋo to, komeŋ kaari, kaari, wo beteyaata ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to la ko wo be ke la meŋ ti doroŋ. No one will feel excluded. Wo be ke la feŋ ne ti saama, kajafitoo te soto noo la, duŋ moo te a faŋ je la ko, wo opposition la karoo la, wo partiyolu la karoo la, komeŋ ite maŋ tara ɲiŋ kuwo kono. A ko no matter how kind of considerate you Mr. President, a ko, niŋ i ye a jiibee kuu-wo-kuu la karoo la, a kana a ke kuu-wo-kuu la karoo ti, how kind o ɲaa-wo-ɲaa la, aniŋ fanaŋ i ka kuwolu je ɲaameŋ, ite president. A ko, you have no need to write and will not gain anything by protecting people who enrich themselves and believe that you should continue protecting and helping them to continue what they are doing with impunity. Komeŋ doroŋ a be meŋ fo kaŋ doroŋ a ko you have no need, maŋ soola puru, ɲanta la puru ka a je ko, ka kuu sotondi ka meŋ anything puru ka moolu taa ke kanta, ka meŋ protecting people, mennu be i faŋ kammayindi kaŋ bankoo la kodoo la. A ko aniŋ fanaŋ a be laariŋ meŋ na ko that you should continue, i ɲanta ka continue, aniŋ fanaŋ ka continue, fanaŋ i ka a fo meŋ na ko i be maakoyiroo ke kaŋ moolu la mennu be ko what they are doing, i be meŋ ke kaŋ with impunity, komeŋ bari i ye loo, i ye sansaŋ ne, komeŋ i be ite le koto, ko i maŋ soola wo kuu siifaa la, i maŋ ɲaŋ na ko rek. He added that, a naata meŋ lafa kumoolu kono, a la diyaamoo ɲanta ko the president should come, i ɲanta ka naa, ka a je ko this mess, ɲiŋ kuwo meŋ be keriŋ teŋ, ɲiŋ kuwolu meŋ maŋ beteyaa, as a very noble and generous, komeŋ ka ke moo ti moo tilinniŋo, moo kendoo, niŋ i naata a jiibee in the interest of all, puru moo bee la suuloo wo lemu banku diŋolu. Député buŋo fanaŋ diyaamuta wo fanaŋ na karoo la meŋ be ko National Assembly, a ko he also advised the president to create ambassadorial position in one of the African countries for National Assembly Speaker Fabakary Tombong Jatta and his deputy Seedy Njie and replace them with different people in parliament. A ko a ɲanta, a be naata National Assembly fanaŋ, Stade Jibo ye meŋ fo, wo le a ɲanta ka ambassadorial position o create la, niŋ i naata Africa banko doolu kaŋ. Fo National Assembly fanaŋ diyaamuta wo fanaŋ na ko Fabakary Tombong Jatta aniŋ a la noomalankoo meŋ be Seedy Njie, a ɲanta wolu faliŋ na moo doolu la de, moo doolu le ɲanta ka sii wolu la palaasoo to, wolu maŋ ɲaŋ na ka tara wo palaasoo ɲiŋ to. A ko as long as they stay in their job, a ko, komeŋ niŋ hani bii wolu be i la palaasoo ɲiŋ to, in parliament, député buŋo ɲiŋ to, you will continue losing. Wo leŋ ite be boyi la doroŋ, wo leŋ moolu be tara la kamfaari i kamma le. Aniŋ fanaŋ your credibility and you will alienate people even in your own party. Komeŋ wo be ke la meŋ ti doroŋ, i la boo be continue la doroŋ, i si naa moolu bataandi minnu faŋo be i la party kono. Local government election o fanaŋ diyaamuta wo fanaŋ na le, meŋ be dendiŋ wo la ko, niŋ i ye a jiibee, commenting on the just concluded mayoral and chairperson election, Dr. Jobe diyaamuta wo fanaŋ na le de, wo le ɲiŋ karata faŋo meŋ tambita teŋ. Ate Dr. Jobe a ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko president ɲanta saayiŋ-saayiŋ teŋ kata bayi ka dantiroo ke feŋ ne ka a fo meŋ na hostility, komeŋ Malick Law ye meŋ fo, Rohey Malick Lowe, ɲoo saboo niŋ fitinoo meŋ be a niŋ local government opposition be maraliŋ dinkiraalu meŋ na, ko a ye wo dandi niŋ i naata a jiibee. Mayorolu teŋ, aniŋ chairpersonolu teŋ, wolu la karoo la, a ye kumandiroo ke i la puru ka naa a je ko i si naa ka meŋ na reconciliatory, naa ka sii ka meeting sotondi, meeting meŋ be ke la itolu si muru noo ɲoo kaŋ ɲaameŋ, i ye ke kiliŋo ti puru i si a je ko puru muŋ na doroŋ mansakundaa si i maakoyi, i ye dookuwo ke noo ɲaameŋ ɲiŋ karafuloo bee si buloo dii ɲoo la. A ye wo fanaŋ yaamaroo dii. Naata naa tenteŋ fanaŋ a ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti those who push the president, mennu ka president o ɲori to make the mayors as his rival. Komeŋ ɲiŋ mayorolu teŋ minnu be maraliŋ saatee baalu la, ka naa moolu mennu ka a ɲori puru ka wolu ke a jawoo ti, a ko niŋ i ye a jiibee him to the extent that, komeŋ a keta kuu le ti meŋ he had to engage in campaigning door to door against them. Komeŋ a naata naa kuu le faŋo ke meŋ, komeŋ ate a ye campagne meŋ ke wo le mu ate faŋo ka taa buŋ niŋ buŋ, buŋ niŋ buŋ, wo koridaa koridaa. He should realize that a ɲanta ka a kalamuta ko mayorolu teŋ wo le mu ɲalikali baalu can never compare themselves, wolu te i faŋ laa noo la komeŋ ate la karoo la, kaatu ko he should not also block them. Anduŋ a maŋ ɲaŋ na ka ɲaato, a ka kuntu ɲaato kaatu ko whatever they achieve, i ye kuu wo kuu soto, a be ke la muŋ ne ti, ate la presidentyaa koto a be soto la wo le to, moo te sisoo timpa noo la ko ite le ye a bee ke. A ye meŋ dante Jobe ye wo le fo president. Jobe naata naa yitandi ko that the president should surprise everyone. Saayiŋ teŋ a ɲanta moo bee daa tu la yeleŋ ne, komeŋ a be naa kuwolu meŋ ke la by coming up, a si naa ka kuu ke meŋ i ka a fo meŋ na positive attitude. A si naa ka ke moo ti, a be kuwolu meŋ ke la, a si ke kuu kendoolu ti towards niŋ i naata ɲiŋ meeyoo la karoo la, moolu si lafi meŋ na, puru doroŋ meŋ be ko opposition la ɲiŋ meeyoolu teŋ, a si moolu daa tu yeleŋ ka meŋ ka kuu ke meŋ a si naa ke siloo ti ka meŋ na positive attitude, a si daa juka kendoo yitandi wo le la. He warned that a ɲiŋ ye a danda la ko niŋ i naata Gambia diŋolu saayiŋ teŋ be meŋ batuŋ kaŋ, wo leŋ ka a je ko ate president, komi a be naa falindiroo meŋ ke la, ka meŋ attitude, daa jukoo la karoo la ɲiŋ moolu meŋ na ka a fo teŋ, wo leŋ meeyoolu teŋ trying to take revenge puru ka naa ka meŋ na ko wataata be wolu la ko ɲiŋ moolu kaŋ by blocking, ka i block, wo leŋ doroŋ aniŋ i ɲanta dookuwo meŋ ke la, a buka soŋ aniŋ i ye a talaa ɲoo teema, ka meŋ na ko most unstatesmanlike, komeŋ meŋ be ko ɲaatonka baa, ɲaatonkoo maŋ ɲaŋ na ka meŋ ke. Diyaamuta fanaŋ maraloo fanaŋ na karoo la, bankoo la marali kaŋo, ka meŋ na constitution. On this issue, ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ meŋ a be a fo kaŋ teŋ meŋ be dendiŋ bankoo la marali kitaaboo la, Doctor Jobe ye meŋ dante ko presidento ɲanta ka muŋ ne ke, wo lemu a ɲanta a kata la ka a je ko puru a si naa a la semboo meŋ to get the new constitution, puru doroŋ ate la semboo a si a bee kata puru a si constitution kutoo ɲiŋ sotondi noo bankoo kaŋ ɲaameŋ a yaamari wo fanaŋ. Komeŋ bayiri m be temboo meŋ to constitution kutoo la issue wo le be bankoo kaŋ. Because marali kotoo meŋ be n na bankoo kaŋ, a maŋ beteyaa niŋ i naata a jiibee, niŋ i naata draconian law jamaa le be jee, luwaa doolu be jee meŋ niŋ semboo warata baake, wo ka jumaa le feeboo, wo lemu ɲaatonkoo ɲiŋ. A be wo le yitandi kaŋ. A ko let him not be worried, a kana worry fanaŋ de, komeŋ ɲiŋ kana ke a ye silaɲaa kuu ti ka a fo ko about whether it serves him or not, fo constitution o be beteyaa la ate la karoo la waŋ fo a maŋ tara beteyaa la, ko let him extricate himself from it, a si a faŋ bondi wo kuu siifaalu la ko now we are not talking anyone about third term. Saayiŋ m be temboo meŋ to, puru moo ye siiɲaa saba ke presidentyaa la bankoo ɲiŋ kaŋ, sanji 5, sanji 5, sanji 15, m maŋ tara moo kiliŋ fo kaŋ wo la, wo puru wo si soto noo n na bankoo kaŋ ɲaameŋ. A ko so wo kamma la, he is going to finish his second term. A be a la second term o ɲiŋ baŋ na le, a be meŋ kono teŋ, and let him leave, a ye dinkiraa ɲiŋ bula kanoo kono, buuɲaa kono, aniŋ fanaŋ kuu koteŋ la, rather than that, niŋ a maŋ wo ke trying to stay on, niŋ a lafita ka tu jee de in all this acrimony, ɲiŋ ɲoo saboo meŋ be naa tara la jee to, a ko it is not to his advantage, wo maŋ ke a ye mantaa beŋo ti de a be a yaamari kaŋ meŋ na. Doctor Jobe naata naa meŋ dante kotenke a ko president o ɲanta muŋ ne ke la, wo le ɲiŋ ti ka a kalamuta ko that without the new constitution, niŋ bankoo maŋ marali kitaabu kutoo soto, he will be deleting himself. Niŋ kuŋo a be a faŋ tutu kaŋ niŋ a de ka meŋ na positive political history, komeŋ ate si naa meŋ tu a kooma history la karoo la, wo taarikoo la karoo la, politikoo ɲiŋ. Because niŋ ɲiŋ constitution kiliŋo continue ta doroŋ, wo mu kuu le ti, wo te kuu ɲaŋ la ate la legacy ɲiŋ to a be a yaamari kaŋ wo le. Wo kamma la a ye kutamaa samba naŋ puru meŋ si naa toodiyaa sotondi a ye niŋ a ye office o bula waatoo meŋ na. Ko this may be very difficult, a si ke feŋ ti meŋ a be koleyaa la saayiŋ teŋ, bari a ko president o ite, but you should realize, i ɲanta ka a loŋ ko niŋ i naata that without doing this, niŋ i maŋ ɲiŋ ke, your period of ruling, i la maraloo ɲiŋ kono, Gambia will not be called a new republic. Gambia te kumandi noo la komeŋ ŋa n faŋ soto kutake le, komeŋ m bota dictatorship meŋ kono, a be a hakiloo bulandi kaŋ wo la, niŋ a maŋ constitution o faliŋ, a ye meŋ lafi a la kumakaŋolu kaŋ. Accordingly, ate naa kewo ɲiŋ, a ye kumandiroo ke president o la kotenke, ka a bula dookuwo la komeŋ the ministers of justice, minister meŋ marata n na tiliŋo bundaa la, to prepare puru a si dadaaroo ke feŋ ne ka feŋ na a text safeeroo ke, which will give the guardianship of the respect meŋ si naa feŋ kantandiroo ke noo feŋ na buuɲaa la karoo la ka meŋ na constitution o ɲiŋ puru ka daameŋ ko to the Supreme Court, wo leŋ Supreme Court ɲiŋ na karoo. A ko this will liberate him, ɲiŋ be ke la feŋ ne ti a si nene jii, ate president o ɲiŋ, and no one can accuse him, moo te naa a tuumi noo la feŋ wo feŋ na of being partisan, komeŋ a be party kuwo dammaa le to. Doctor Jobe ye a la kumakaŋo dante daameŋ. A be meŋ fo kaŋ a kummaata le yaamari lem, because he's a elder statesman, former elder statesman ne mu a ti, so wo kamma la, a be meŋ fo kaŋ kumakaŋ ne mu, a maŋ ke politique kuma ti, baadiŋolu, ɲiŋ mu yaamaroo le ti, yaamaroo meŋ a ɲanta ka a muta at all cost, nte la jeeroo ɲiŋ to. But anyway, niŋ still now ate lafita puru ka focus muŋ kaŋ partisan, let him continue. But yaamaroo meŋ ti doroŋ, a ɲiŋ too meŋ tuta a la mandate o ɲiŋ to, ate ɲanta kata la doroŋ, ate president ka a je ko a si good legacy tu noo a kooma ɲaameŋ. So ŋa taa saayiŋ teŋ kibaari fulanjaŋo ɲiŋ, meŋ be koo duuma la, wo le mu bankoo meŋ i naa kutata ka register Gambia, ka dookuwo ke Gambia, i ka a fo i ye ko Afrexim Bank. I pareeta puru ka dolaaroo, Amerika la kodoo miliyoŋ 500 puru ka a dundi businessoo kunna Gambia bankoo kaŋ developmentoo la, karoo la meŋ be ko na senoo bundaa aniŋ dinkiraa jamaalu, itolu ye a yitandi ɲaameŋ. So, i niŋ president kacaata le, i niŋ dinkiraa jamaalu kacaata bankoo kaŋ komeŋ suuloo be a la ɲaameŋ, itolu niŋ minnu ɲanta ka dookuwo ke. Press release, kumakaŋo meŋ fintita i la karoo la, ɲiŋ bankoo meŋ i ka a fo i ye ko African Export Import Bank. Komeŋ itolu la dookuwo mu muŋ ne ti, moolu ka sandiroo meŋ ke ka a fintindi banta, itolu la dookuwo mu wo le ti, aniŋ moolu ka feŋolu meŋ saŋ naŋ banta, ka duŋ naŋ bankoo kaŋ, itolu niŋ wolu ka dookuwo ke. And will commit, i be paree la saayiŋ teŋ ka a je ko ka dolaaroo miliyoŋ 500 ka naa kodoo la finance, ka a duŋ kuwolu kunna i ka a fo meŋ na maakoyiroo la, puru ka kutakutandoo ke dinkiraa la, wo ka dulaa beteyandi i ka a fo meŋ na, na senoo bundaa, agriculture. Aniŋ fanaŋ kodoo faŋo ka feree maafaŋo meŋ na wo sector ɲiŋ, wo i ka a fo meŋ na financial, koto fanaŋ maakoyi jee yiriwaa noo ɲaameŋ, aniŋ fanaŋ ka naa looroo ke, i ka a fo meŋ na duniyaa bee la tourism systemoo ɲiŋ, puru i se wo sotondi noo Gambia bankoo kaŋ ɲaameŋ, aniŋ fanaŋ i ka a fo meŋ na trade logistic infrastructure, niŋ i ye wo moyi doroŋ, wo lemu pooroo niŋ airportoo niŋ dinkiraa kotoŋolu meŋ feŋolu buka duŋ na jee ka finti bankoo ɲiŋ kaŋ. Niŋ i ye a jiibee ko bankoo la president meŋ be ko Doctor Benedict Oramah. Benedict Oramah, ate le ɲiŋ kumakaŋo danti Banjul, wo tumoo i ye beŋo ɲiŋ soto. Ka continue, a be diyaamu kaŋ teneŋ luŋo after meeting kabiriŋ a niŋ Gambianolu la president benta meŋ be ko Adama Barrow and several ministers, minister jamaalu, ɲiŋ Doctor Oramah, who led delegation, a tarata moolu ɲaato meŋ be ko business laalu teŋ, wo leŋ safaarilaalu, wolu la ɲaatonkoolu puru ka naa to discuss trade puru i si naa safaaroo kuwo ɲiŋ kacaa, aniŋ i ka a fo meŋ na investmentoo ke la kodoo safaari Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. A ye meŋ dante i la ɲiŋ bankoo ɲiŋ meŋ be ko Afrexim Bank had identified, wolu ye suutaroo ke maafaŋolu meŋ na opportunity la karoo la dinkiraalu meŋ mantaa beŋolu niŋ kuu kotaŋolu la i ka a fo meŋ na improve ka jee beteyandi, i ka a fo meŋ na productivity meŋ si kuu wuluu noo aniŋ semboo la karoo la bankoo ɲiŋ kaŋ, sako senoo, meŋ be ko senoo la karoo la, aniŋ fanaŋ energy sector, wo le mu malafeŋo ɲiŋ na karoo la, ite le daameŋ identify. Ka continue, a ye meŋ dante wo le ɲiŋ ti ko that the visit, komeŋ i la kumpa booroo wo Stock Council, puru i si naa ka futa mansakundaa meŋ be siiriŋ Gambia bankoo kaŋ ka diyaamu kuu la i ka a fo meŋ na development priorities, komeŋ saayiŋ teŋ suuloo be karoolu meŋ na yiriwaa la karoo la, aniŋ fanaŋ ka dulaalu suutee i ka a fo meŋ na areas daameŋ bankoo ɲiŋ a si a daa ke noo daameŋ puru suuloo be meŋ na karoo la i si i la businessoo taamandi noo maafaŋolu meŋ na maakoyiroo niŋ kuu kotaŋolu la karoo la. Adding that meŋ lafaa kumakaŋo ɲiŋ kaŋ, wo lemu bankoo ɲiŋ ate be interest la meŋ na doroŋ, wo lemu deploying its construction tourism relay facility, i la dinkiraa meŋ i lafita ka a loo, wo lemu tourism facility, wo lemu touristolu la tara dulaalu ti teŋ, niŋ i naata bankoo ɲiŋ kaŋ puru ka wo to yiriwandi bankoo kaŋ, i ka a fo meŋ na develop luxury dulaa, kendoo dulaa ɲimmaalu meŋ be ko hoteloolu teŋ, aniŋ fanaŋ resort, moolu ka taa dinkiraalu meŋ foɲondi dulaalu to, which would generate, meŋ si naa higher revenue, a si naa kodi jamaa sotondi noo bankoo ye, i ka a fo meŋ revenue, mansakundaa ka meŋ kafu ɲoo ma tax la karoo la, sako meŋ be ko bantula bankoo la kodoo ɲiŋ na, i ka a fo meŋ na foreign exchange inflow kodoo ɲiŋ se siyaa noo bankoo kaŋ ɲaameŋ, wo lemu bantula bankoo kodoo. Bari niŋ touristolu ka naa doroŋ, wolu be i la kodoo samba la naŋ ɲiŋ bantula bankoo kodoo meŋ niŋ a ka taama for the country while having limited impact on natural resource. Bari ntolu maŋ natural resource, komeŋ Ala la sooroo teŋ, ɲiŋ feŋolu meŋ ka bo Ala faŋo la karoo la meŋ be ko isansoo niŋ ɲiŋ feŋ kotoŋolu meŋ banku kotoŋolu ye a soto, ntolu maŋ wo soto baake, niŋ a maŋ ke n na baajiyo ɲiŋ ti m be temboo meŋ to. Doctor Omarah, ate naa kankulaaroo ke ko i la bankoo ɲiŋ saayiŋ teŋ ate mee la i bi naa la i ka meŋ na contingency food emergency, komeŋ domoroo la karoo la meŋ bi si naa ke ɲiŋ tereŋma kuwolu meŋ ka ke teŋ domoroo niŋ hataajoo be jee to puru ka wolu samba naŋ bankoo kaŋ ka naa i waafi, i ka meŋ na trade financial facility puru doroŋ i si bankoo maakoyi noo wo dinkiraa i si wo to loo ka wo domoroolu samba naŋ ka i maabo jee to puru niŋ alandaaroolu naata, kuu kotoŋolu de, feŋolu, wo koleyaa kuu naata duniyaa kono, domori feŋolu si taama use noo bankoo kaŋ, i si naa a je a te ke la bataa ti hataajoo kono. Such as meŋ be ko Gambia bankoo ɲiŋ, a ko that were exposed to drought, sako ntolu la bankoo meŋ jaa, aniŋ jiyo ka fuusa, niŋ samaa keta, a ka duŋ moolu la dinkiraa, a ka tiɲaaroo ke to improve their financial preparedness, komeŋ kodoo la karoo la, i si parendiroo ke noo meŋ na, meŋ si tariyaa, puru i si naa ɲiŋ kuwolu doolu topatoo noo ɲaameŋ ka meŋ na respond to the circumstances, kuwolu meŋ si naa ke noo, maŋ lafi meŋ na through food import, komeŋ ɲiŋ domoroolu meŋ ka a fo teŋ, so, wo la karoolu. Aniŋ dinkiraa koto meŋ daameŋ bankoo santeŋ i si daa ke noo kuwolu meŋ to ka duŋ, ka meŋ na the provision of bridging, puru i si bridgeolu soto noo, aniŋ fanaŋ ka kodoolu dundi kuwolu kono ka meŋ na dulaalu kuta kutayandi and expansion kono fandiroo ke bankoo la dinkiraa baalu la meŋ be ko poroo meŋ na feŋolu ka naa jee to kuluŋolu la karoo la, aniŋ fanaŋ related logistic, ate wo dinkiraa kiliŋo to, meŋ lemu taa niŋ naa aniŋ maamari dulaalu la karoo la infrastructure teŋ, siloolu teŋ, he added, komeŋ a ye meŋ lafaa a la kumakaŋo ɲiŋ kaŋ. Niŋ n bota wo to, ka continue, President Adama Barrow fanaŋ naata naa ɲiŋ bankoo, naata naa welcome bankoo kaŋ ne, a ye ɲiŋ yitandi la ko ate, a ye laahidoo taa ko a be faasaa la le, ka a fo ko ɲiŋ bankoo, i bi naa, i be offering meŋ ke la, i ka meŋ na ka i la kodoo duŋ safaaroo kunna Gambia bankoo kaŋ, puru ɲiŋ na doroŋ ka Gambia la ɲiŋ sanji 3 programme meŋ be i bulu teŋ puru ka tariyandiroo ke feŋ na, wo lemu feŋ se wuluu noo wo la karoo la, i hamoo be meŋ to, i lafita ka meŋ londi, ka meŋ na urgent target, santeŋ suuloo be meŋ na, i be meŋ ŋaaba kaŋ, ka meŋ na intervention, i si daa ke noo puru ka wo to beteyandi na ɲaadii le, wo lemu livelihood of Gambian, meŋ si naa ke Gambia diŋolu la baluuɲaa kendoo, a si wo sotondi noo ɲaameŋ. Ɲiŋ programme meŋ be ko ɲiŋ dinkiraa naanoo meŋ ye ɲaatiliŋ meŋ na area la teŋ, i lafita i daa ke la daameŋ to, wo lemu ka beteyandiroo ke feŋ ne ka a fo meŋ na macroeconomic management, kodoo la karoo la framework, strengthening the public sector, wo lemu mansakundaalu dookuwo dinkiraalu, promoting sustainable inclusive growth, komeŋ daameŋ a be cikandiroo si soto noo jee aniŋ yiriwaa la karoo la, aniŋ fanaŋ ka meŋ na investing in human capital, hani hadamadiŋolu faŋo la karoo la, i fanaŋ si nafaa soto noo jee le, i si wo to fanaŋ yiriwandi noo ɲaameŋ. Ɲiŋ bank kiliŋo meŋ be ko Afrexim Bank, i la delegation also held meeting, i niŋ minister benta le, minister meŋ be maraliŋ malafeŋolu niŋ kuu koteŋolu la n na bankoo kaŋ, ka a fo a ye energy representative meŋ be ko National Water Resource na jiyo meŋ be a kuwo kunna, NAWEC, the Central Bank na kodoo be maraliŋ bank baa meŋ bulu, the Gambia Tourism Board, wo lemu tubaabu luntaŋolu la naaɲaa niŋ i la taaɲaa niŋ i la taradulaalu be maraliŋ ministry bundaa meŋ bulu, i la dinkiraa board ɲiŋ, aniŋ fanaŋ private sector meŋ fanaŋ be i faŋ sunkuŋ safaaroolu la, ka kacaa kuwolu le ka meŋ na specific needs, suuloo be meŋ na faŋ-faŋ, ka meŋ na daameŋ suutee, ka areas of possible collaboration, i si kafu noo ma daameŋ ka maakoyiroo ke with the bank, ɲiŋ bankoo ɲiŋ na, with the business leaders, aniŋ ɲaatonkoolu meŋ be ko safaarilaalu teŋ, accompanying the mission meŋ niŋ ɲiŋ moo naata bankoo ɲiŋ kaŋ. Business la karoo la ɲaatonkoolu meŋ be jee to on the delegation meŋ be siloo ɲiŋ kaŋ include those from the hospitality, komeŋ meŋ be bankoo ɲiŋ kaŋ jiyalaalu teŋ, aniŋ financial service meŋ be kodoo la karoo la bankoo kaŋ, business la karoo la, and information technology meŋ be kibaaroolu niŋ cokiɲoolu la karoo la sector to teŋ from Côte d'Ivoire, aniŋ fanaŋ Nigeria, i bota wolu. So ɲiŋ fanaŋ danta wolu to. Baadiŋolu, in a second, we'll be back momentarily. N baadiŋolu, ŋa muru naŋ koteke kibaaroolu meŋ be futandi kaŋ na santeŋ bii, karoo tili 24 la, May karoo 2023, araba luŋ. Saayiŋ, n naata Senegal, Casamance, Southern Senegal, i la rebel leader meŋ be ko Salif Sadio. Salif Sadio la kuwo meŋ dukutukoo be jee, a maŋ seneyaa moolu la fo whether he is still alive or not. Ɲininkaaroo naata naa ke a kuwo la, bari jamaa ye meŋ dii ko a si ke noo ɲiŋ kuwo maŋ ke tooɲaa ti, kankulaaroo meŋ sotota ko a faata le, bari mennu ɲanta ka a kuwo tooɲaayandi, wolu kono kiliŋ te jee meŋ ye a tooɲaayandi. Duŋ niŋ a keta doroŋ fo wolu ye finti ye a tooɲaayandi, bari a be ke la damoo ti. Bari ko jaakaloo be keriŋ meŋ be dendiŋ ripootoo meŋ fintita kewo ɲiŋ na saayaa la, MFDC la ɲaatonkoo meŋ be ko Salif Sadio. So, wo kamma la, i ko day after Senegalese media, kabiriŋ waati tili daŋ doo tambita, Senegal la media stationoo doo be jee ka a fo a ye Walf. Wo le ye kibaaroo bondi ko wo tumoo nuŋ, ŋa a moyi le, ko i ko ɲiŋ MFDC la ɲaatonkoo meŋ be ko Salif Sadio, i ko a faata le. Bari there is still no official confirmation of the report. Hani bii dinkiraa kiliŋ maŋ soto i ka a fo meŋ na official. Whether a si bo mansakundaa la karoo la baŋ, fo a si bo itolu faŋo la dinkiraa to meŋ be ko rebeloolu teŋ. Minnu si a yitandi ko tooɲaa kewo maŋ tara, niŋ a la kuwo maŋ soto foloo hani bii ɲiŋ la a kankulaa niŋ santeŋ. Bari kunuŋ Standard ye naata naa ɲiŋ kibaari bundaa, contacted a number, komeŋ ye telephone number kumandi meŋ be ko Senegal journalistoo le mu Dakar. Bari none of them could confirm it. Ye ntolu ye meŋ kumandi Senegal journalistoolu kono Dakaru, kiliŋ te jee meŋ kunuŋ a si ɲiŋ kumoo tooɲaandi ko Salif Sadio, fo a faata le baŋ, fo a maŋ faa baŋ, moo maŋ a loŋ. Bari jamaa ye a kufo doroŋ a maŋ faa. Niŋ a faata a beeyaata a fota. Ko kibaaroo soto dinkiraa doo to i ka meŋ na sources meŋ diyaamu Standard ye ko that rebel source, comme itolu faŋo, rebeloolu teŋ, ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko have denied, wolu balanta le ko ɲiŋ Walf ye kibaaroo meŋ bondi i la ɲaatonkoo la saayaa la teŋ, a maŋ ke tooɲaa ti, duŋ wo le be bulu ko that Sadio is still alive, a be baluuriŋ ne, tuutaa la a be kendeyaariŋ, tusoo tuutaa la a be kendeyaariŋ ne ker. Wolu ye wo kumakaŋo boyindi le ko a maŋ soto, ye meŋ fo, sources meŋ bota itolu faŋo rebeloolu yaa. Another sources, komeŋ dinkiraa kote fanaŋ kibaaroo soto meŋ to Dakaru, doubted, komeŋ wo ko ɲiŋ kuwo a be ate jaakali la baake, a maŋ ɲiŋ kuwo, a maŋ laa a la, wo le ripootoo meŋ fintita ɲiŋ kewo la saayaa la karoo la, MFDC la ɲaatonkoo ɲiŋ. A ko it is not true, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti, a maŋ ke tooɲaa ti. A ko niŋ i ye a jiibee, niŋ tooɲaa le mu, Senegal la intelligence, wo le mu i la ɲiŋ kulloo polisoolu would have known, wolu be a loŋ na le about it. Aniŋ fanaŋ would have been the first to announce it. Itolu fanaŋ be ke la moo foloolu ti mennu be a kankulaa la bankoo bee si a kalamuta noo ɲaameŋ, foto moolu si i nijii noo ɲaameŋ. Sourcesoo, meŋ ye muta daa ɲiŋ, meŋ ɲiŋ fo a maŋ lafi ka too fo, moo le mu a be Senegal la tankoo bundaa ɲiŋ ne to, wo le keta i la sources fulanjaŋo ɲiŋ ti meŋ niŋ Standard diyaamu. So, wo fanaŋ danta wo le to, mbaadiŋolu. Ŋa taa, let's go to this place. Bala Jakumba, Bala Gaba Jakumba, a ye kumakaŋo meŋ fo ko bari ka ate kumandi action man le la, ko President Adama Barrow fanaŋ ɲanta ke la action president ne ti. Wo kamma la Tabora Bojang ye kumakaŋo meŋ fo, a ko, i ko elder statesman, komeŋ i ye a kumandi ɲaameŋ, former minister le fanaŋ mu a ti, a tarata banta la bankoo faŋ kaŋ diplomatiyaa la, meŋ be ko Spain jaŋ, na jaŋ, Bala Gaba Jahumpa, meŋ a too bota baake, moolu ka a kumandi meŋ na, jamaa loŋ meŋ na, action man, Yaya Jammeh la waatoo, a ye president ɲiŋ, a fo a ye ko Barrow ɲanta reflect la, saayiŋ a ɲanta ka a ɲaatiliŋ kuu la on the recent, komeŋ a ɲanta ka woto jiibee baake ɲiŋ local government resultoo la karoo la, a ye a kumandi ko to an over mainly lapse, komeŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti call to action, komeŋ a ɲanta ka maamandi niŋ i naata a jiibee kuu jamaa le be jee meŋ i maŋ timma ɲiŋ electionoo meŋ tambita teŋ, ate ye meŋ dantee, wo le si ke a la boyoo ɲiŋ dayiloo ti, ate ye a yaamari meŋ na. A ye kumakaŋo meŋ fo, Jahumba naata naa tenta, a ye meŋ dantee, a ko, niŋ i ye a jiibee, election is a demonstration. Electionoo ka feŋ ne yitandi doroŋ, meŋ be ko how much Gambians are disappointed. A ye meŋ yitandi doroŋ Gambia diŋ jamaa jikilateeta ate President Adama Barrow la kuwo la santeŋ meŋ be ko current negative state of affairs, bankoo la kuwolu buka taa kuu ɲaameŋ, wo kamma la a be a dandi la ko that unless, fo niŋ Barrow ɲiŋ naata naa ke moo ti meŋ a ye ke president ti, president meŋ ka maamaŋ kuwolu la, and it would haunt him in the 2026. A be a dimindi la le niŋ i naata a jiibee, a si a batandi baake, niŋ i naata ɲiŋ kata fawo meŋ a fo teŋ, wo le mu 2026 presidential election o meŋ bi naa teŋ. Jahumpa naata naa tenteŋ, a ko list a litany of things, a ye feŋ tenteŋ fo meŋ ko including unsatisfactory. Wo le moolu la kontaanebaliyaa semfa la karoo la ka meŋ na Barrow a maŋ keloo ke niŋ i naata a jiibee, tappaleyaa niŋ kalabantiyaa niŋ jenkoo meŋ be a la dinkiraalu to meŋ be ko institutionolu teŋ, aniŋ tookuyaalu meŋ laata i kaŋ niŋ i naata a jiibee na institutionolu to sako dinkiraa baa meŋ be ko bankoo la kodoo be daameŋ, ka meŋ ko Central Bank. Ɲiŋ aniŋ fanaŋ moolu be ɲoo saboo be controversial airport fee meŋ faŋo be keeriŋ teŋ airport to moolu ka kodoo meŋ joosi airport la karoo la, aniŋ crime rate, niŋ i ye wo moyi doroŋ wo le mu criminal kuwo meŋ be n na bankoo kaŋ siyaata baake, and of all which he said, a ye kuu ɲinnu bee tu, a ye meŋ fo led to the poor opinion, wo le ye a tinna moo jamaa naata naa moo maŋ a la kuwo taa baake niŋ i naata je moolu la karoo la. Jahumpa ye meŋ dandi a ko president santeŋ a ɲanta ka a dati ka yitandoo ke feŋ na, leadership, diversive leadership, leadership o meŋ a kana dulaa jiibee, a bee jiibee doroŋ komeŋ Gambia, puru doroŋ a si naa lannayaa soto noo bankoo ɲiŋ kaŋ, a kana kara kiliŋ jiibee, niŋ i ye a jiibee, because wo le be a batandi kaŋ niŋ i naata a jiibee, a la maraloo ɲiŋ kono, kamma la kuwolu buka taa kuu. So, niŋ n bota doroŋ ŋa taa, though ate jamfata baake le, n taata karaŋ noo la into full. Maybe we will try our level best. Niŋ ŋa taa time o ɲiŋ ye n allow, let me see what still we have time. So then let's continue. Meŋ be dendiŋ IGP ye kumandiroo meŋ ke a la si kuwolu ti meŋ be kummaa la, i ka a fo meŋ na ko i la polisoolu la karoo la, lannayaa si soto noo ɲaameŋ, i si wo soto noo kotenke ɲaameŋ, i ka a fo meŋ na public trust, puru na security la karoo la. Ko ɲiŋ meŋ be ko US base, a maarii be siiriŋ America bankoo le kaŋ, Gambia diŋo le, security analyst, a ka security, a ka wo le tenteŋ ka a jiibee. Wo kamma la a ye kumandiroo ke n na bankoo la polisoolu la ɲaatonkoo la, ko a si kana puru doroŋ moolu be laa la i la ɲaameŋ, a si wo taa, a ye wo ke kuwolu foloo ti a la dookuwo kono saayiŋ. A ko our law enforcement officers, wo le mu n na bankoo kaŋ mennu ka n na luwaalu sembentuyaa, i ka a fo i ye polisoolu and other security personnel, aniŋ dinkiraa koteŋolu mennu be tankoo bundaa to, have been viewed as, moolu ye a je le ko saayiŋ jawolu le mu ti by the citizen, wo le mu banku diŋolu, since former President Jammeh's administration. Kabiriŋ Yaya Jammeh la waatoo ɲiŋ na, because i ka maaɲaa meŋ ke banku diŋolu kaŋ, wo le ye a tinna banku diŋolu ye i muta komeŋ i jawolu le mu, kewo ye a yitandi ɲaameŋ ko, which is the cause, muŋ ne keta kuwo faŋo ti ko of 95%. Niŋ i naata bankoo kaŋ 100 kono siidulaa 15, i naata a jiibee of unwarranted controversies that happens between the police and the public. Komeŋ kuu jamaa jamaa meŋ a maŋ suula, aniŋ fanaŋ kuu jamaa moolu meŋ a buka ke dalili kaŋ ti meŋ ka soto polisoolu niŋ jamaa teema. Mohamed Lamin Faye ye meŋ fo Standard ye ko wo le ɲiŋ banku diŋolu la untrust meŋ ye a soto, they don't trust in na security forces olu. Ko ɲiŋ kewo be siiriŋ Seattle, America bankoo kaŋ, criminologist le mu a ti, ate criminal kuwo le, a wo le karaŋ meŋ ko saabu, aniŋ meŋ ka a ke daajikoo la ko it is now time to, a ko saayiŋ waatoo siita puru ka falindiroo ke ka meŋ na the perception and build, komeŋ kuwolu jeeɲaa la, aniŋ fanaŋ ka looroo ke feŋ na, ka meŋ na community trust, wala aniŋ i niŋ banku diŋolu, komeŋ banku diŋolu mennu niŋ i be ɲoo kono, i si lannayaa soto noo la karoo la ɲaameŋ, ka meŋ na relations, komeŋ i dammaalu teema teŋ, meŋ be ko ate ɲiŋ law enforcement officer la, wala polisoolu teŋ, aniŋ fanaŋ jamaa, Puru itolu saayiŋ teŋ waatoo siita i si i la jikoolu faliŋ, i ye kuwolu taa, puru i niŋ wolu si ke noo kiliŋo ti ɲaameŋ, moolu si laa noo la ɲaameŋ, where they will be viewed, daameŋ moolu si naa a je ko ɲiŋ jatoolu le mu i ti, aniŋ fanaŋ protectorolu mennu be kantaroo ke kaŋ bankoo ye. Bari i kana je ko i cawolu le mu i ti. A ye meŋ dantee, fayi kewo kiliŋo ɲiŋ niŋ continueta a ye meŋ fo, a ko mansakundaa ɲanta ka dantiroo ke feŋ ne kaŋ, meŋ na spending money on unnecessary international capacity. Wo leŋ doroŋ bantala kuwolu ti teŋ ka kodoo meŋ duŋ a kunna meŋ maŋ ke suloo ti, ko i si naa feŋ sotondi, wo leŋ building training program puru ka nintiroo ke wo programoolu la teŋ focus on, i si i ɲaa loo kuwolu kaŋ ka lafaaroo ke incentive komeŋ maakoyiroo la dinkiraalu teema teŋ, i ka meŋ na fanaŋ provision of sophisticated equipment, komeŋ ɲiŋ jooraŋ kendoolu teŋ, i si naa meŋ soto noo poliisoolu ye, poliisoolu si i la dookuwo ke noo meŋ na, wo le kummaayaata. Capacity building, poliisoolu be yiriwaa la ɲaameŋ niŋ i naata i si i ndindi programoo ɲiŋ na karoo la, komeŋ nintiri programoo teŋ, a fo institution komeŋ na dookuu dinkiraalu to teŋ. Aniŋ fanaŋ communities, wo leŋ siidulaalu to teŋ, other organizationolu teŋ, wo leŋ kafu koteŋolu teŋ to use and develop, puru i si wolu taa ka bambantiroo ke feŋ ne ka meŋ na their skills, komeŋ métierolu, knowledge, hamhamolu niŋ kuu koteŋolu la, i ka meŋ na resources soto bundaa that they need, i be suulariŋ meŋ na puru i si adjust to a new way, puru i si kuu kutoolu soto noo, i ka meŋ na effectively solving, meŋ si naa i la kuwolu tobendi noo ɲaama, a ye beteyaa ka beteyaa, aniŋ fanaŋ wo tackling, i si dantiroo ke noo wo problemolu la ɲaameŋ. Ɲiŋ capacity building wo lem doroŋ ka moolu nindi i faŋo be yiriwaa la i la dookuwo kono ɲaameŋ can be done, wo si ke noo online, wo le mu niŋ i naata internet bundaa la, komeŋ video la teŋ, i ka meŋ na via Zoom call, komeŋ ka kumantiroo ke, moo ye tara siiriŋ a la buŋ kono, doo be siiriŋ a la buŋ kono, wo doo be siiriŋ a la ofisoo kono, doo be siiriŋ a la dookuu dulaa, i si ɲoo kumandi noo, i ɲaa si tara ɲoo la ka kacaa kuwolu la online training platform o ɲiŋ to save. Puru doroŋ ka kuu kaŋ tankandi noo, wo le mu company meŋ be ko mansakundaa la dinkiraalu waatoo la, kodoo fanaŋ a si talaaroo ke noo niŋ i naata komeŋ, niŋ i naata physically, ɲiŋ be wo sooneeyandi la ɲaameŋ, aniŋ resource o komeŋ kodoo meŋ ɲanta ka duŋ a kunna, ɲiŋ online via Zoom call ɲiŋ si wo moo karandi noo le, i maŋ move ka taa dulaa to, a si kodi jamaa save noo mansakundaa la karoo la. Naata naa meŋ dantee wo le ɲiŋ ti ka ɲiŋ karandiri programoo meŋ a ka a fo teŋ ɲiŋ law enforcement, meŋ be maraliŋ luwaa la, ka na luwaa bambandi bankoo ɲiŋ kaŋ, national security crisis wo lem bankoo tankoo la karoo la. Wolu mennu ka soto jee. On the other hand, niŋ a la kara koteŋ na, ko can be used in some cases. I si naa wolu taa noo ke dinkiraa koteŋolu to have officers puru ɲaa poliisoolu teŋ, meŋ learn how other countries do their job. I si naa ka je ko i si fanaŋ si karaŋ noo banku koteŋolu ka i la dookuwolu ke ɲaameŋ. Ko wo kamma la, it was unwise, a maŋ ke hakkilimaa ti ka meŋ na ko a mere waste of taxpayers. Komeŋ ka naa ɲatankajolaalu la kodoo ka a tiɲaa doroŋ, money to send police officers to China, puru ka poliisoolu samba China, Germany, puru doroŋ ka taa muŋ na, ka taa karaŋ jee to wo programoolu la teŋ. Wo mu feŋ ne ti a ka bankoo la kodoo le tiɲaa, bari i si a ke noo bankoo ɲiŋ kaŋ ne. Wo niŋ i naata any institution from outside world, i niŋ i si communicate noo le, i si training ke noo le online, komeŋ a be refer kaŋ wolu. He said the Dutch, Turkish and Chinese, komeŋ bankoolu mennu faŋo be a ke kaŋ Gambia, wo lem Germanoolu teŋ, Dutch, Turkish aniŋ Chinese wolu teŋ, training model meŋ were created, meŋ dada based on their struggle and challenge which are completely different from that of Gambia. I be meŋ ke kaŋ saayiŋ teŋ, wolu be meŋ ke kaŋ i la karoolu la, wolu niŋ Gambia faŋo la kuwo maŋ ke kiliŋo faŋo faŋo ti, ɲiŋ be ɲiŋ training meŋ ke kaŋ teŋ. Ka continue, kewo ɲiŋ a ko, I am not saying, a ko a maŋ a fo ko that Mansakunda should not be collaborating with other countries. Wo lem Mansakunda maŋ ɲaŋ na a niŋ banku koteŋolu ye kafu ɲiŋ kuwolu la, a ko ate maŋ wo to fo de ɲiŋ idea la teŋ on how to effectively enforce puru i si naa na luwaalu bambandi noo ɲaameŋ, a ko a maŋ tara wo fo kaŋ de. A ko bari, build good relationship, aniŋ fanaŋ ka hadamadiŋyaa kendoo soto i damaalu teema with the public, jamaa teŋ ko that we all protect komeŋ and serve, komeŋ Betio kanta noo aniŋ ka dookuwo ke a ɲaama. Ko bari we should not heavily rely on, maŋ ɲaŋ na ka diki baake niŋ naati ka meŋ na ko, on them to fix, puru ɲiŋ moolu si naa, itolu le be ke la moolu ti mennu be ke la na problemolu topatoo la, ɲiŋ ntolu la koleyaa kuwolu maŋ ɲaŋ na ka tara dikiriŋo kaŋ baake. A ko for many years, sanji jamaa saayiŋ meŋ tambita, a ye meŋ lafi a la kumakaŋo ɲiŋ kaŋ, wo lemu the Gambia government, wo lemu Gambia la mansakundaa, i be meŋ ke kaŋ, wo lemu doroŋ bankoo la ɲatankoo, kodoo ɲiŋ, ka meŋ ka travel expenses, komeŋ ka taa dinkiraalu meŋ to mansakundaa dookuulaalu to send security, sako i ka ɲiŋ polisoolu meŋ kii bantala puru doroŋ for capacity building, puru i be i la dookuwo ɲaa, i be a beteyandi la ɲaameŋ, wo training abroad bantala and paying foreign expert, nduŋ i ka moolu le joo wo to mennu si i karandi wo la. Sako aniŋ fanaŋ i ka meŋ na doctorolu, aniŋ fanaŋ construction workers to come, aniŋ fanaŋ dookuulu mennu ka looroo ke, wolu fanaŋ si naa puru doroŋ to the country, bankoo ɲiŋ kaŋ, to do the job that Gambians can do. Nduŋ construction workers olu mennu ka bo naŋ banta ka dookuwo ke bankoo kaŋ moolu ye, wolu fanaŋ Gambia diŋolu si a ke noo bankoo ɲiŋ kaŋ, ɲiŋ bee mu feŋ ne ti capacity building a si soto noo bankoo kaŋ. A ko there are smart people in the Gambia, a ko Gambia diŋolu bi jee meŋ i hakiloo yiriwaata baake, especially niŋ i naata sako tankoo bundaa la karoo la, a ko bari ɲiŋ te ke noo la fo niŋ i ye a jiibee ŋa taa saayiŋ teŋ ŋa dati, believing in ourselves, puru ŋa taamaayaa n faŋolu la ko n si naa naa ka ɲoo maakoyi, and fanaŋ or more than we believe in or support, ko meŋ si ke kuu ti n si naa la kuwo la meŋ a si tambi maakoyiroo la karoo la, foreignerlu meŋ si naa maakoyi to do the job, ko puru ka naa ɲiŋ dookuwo ke. A ko aniŋ fanaŋ be meŋ fo la doroŋ willing to leave room, komeŋ ka paree ka dinkiraa bula wala kenoo, karaŋo ɲiŋ na karoo la new way saayiŋ teŋ, ɲaa kutoo la of doing things, puru n ɲanta kuwolu ke la ɲaameŋ to keep up, puru n si naa naa feŋ sabatandi ka meŋ na the fast changing, falindiroo meŋ be keriŋ duniyaa kono saayiŋ teŋ meŋ be tariyaariŋ, n fanaŋ si wo soto noo ɲaa. A ko we will never get out. N te bo la noo la ɲiŋ kuwolu kono niŋ i naata a jiibee the same system kiliŋo ka a je ko that we have been since, kabiriŋ waati jaŋ meŋ be n bulu, kabiriŋ independence sotota bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye meŋ yitandi wo to ate kewo ɲiŋ. Ko ɲiŋ te soto noo la fo niŋ saayiŋ n laata n faŋo la komeŋ ŋa a je ko n faŋo si kuwolu ke noo n faŋo ye. Wo ŋa capacity building soto puru n si naa a je ko ɲiŋ kuwo doolu n si ke noo le. So ate la yaamaroo meŋ a dii IGP la aniŋ bankoo faŋo, mansakundaa la karoo la. Ŋa taa point ɲiŋ sifa, ŋa a jiibee, Gambia la ambassador ye credential meŋ dii, ŋa wo karaŋ ne from point at the headline level. So ŋa naa jaŋ Minister Joof a ye meŋ dantee military coup ka meŋ samba naŋ bankoolu kaŋ, wo lemu instability. Niŋ i ye a moyi instability, wo lemu tenkumbaliyaa. Pa Modou Cham le ye n safee point ɲiŋ sifa. I ko be ɲiŋ beŋo daayele la waatoo meŋ na, ɲiŋ ECOWAS International Court of Justice meŋ conference o sotota bankoo kaŋ, i ye a theme meŋ na, i ko ka meŋ na zero tolerance for unconstitutional change of government. Wo lemu doroŋ maŋ ɲaŋ na ka soŋ fereŋ puru ka mansakundaa faliŋ komeŋ semboo la. Wo lemu doroŋ soojaroolu teŋ. Because niŋ i ko unconstitutional, wo lemu karitaŋo maŋ fayi meŋ to ka mansakundaa faliŋ. Bubacarr Ismaila Joof, ate lemu minister ti meŋ be ko vice president, minister, sorry, trade has told, ate mu trade le ti, delegates that